Rheoliadau drafft i Gymru ar yr LPS. Mae Llywodraeth Cymru yn ymgynghori ar 4 set o rheoliadau drafft ar gyfer Cymru. Fy nhaith LPS. Mae'r diagram hwn yn ceisio nodi'r camau allweddol yn yr LPS. Rydym wedi canolbwyntio'n benodol ar gerig milltir allweddol yn y daith y bydd unigolyn yn ei dilyn o fewn yr LPS. Gobeithio bydd hwn o gymorth yn enwedig wrth i ystyried ochr yn ochr a'r esboniadau o'r geiriau a'r ymadroddion pwysig sydd yn y dogfennau hawdd ei deall. Mae'r rheoliadau drafft ar gyfer Cymru yn darparu'r fframwaith ddeddfwriaethol ar gyfer cefnogi taith yr LPS yng Nghymru. Rheoliadau drafft pwy sy'n cael cynnal asesiadau. Mae 3 math o asesiad o dan yr LPS. Asesiad meddygol, asesiad galluedd meddyliol ac asesiad angenrheidiol a chymesur. Mae'r rheoliadau drafft yn nodi pwy all gael ei hawdurdodi i gynnal yr asesiadau yma. Mae'r rheoliadau drafft yn nodi mae dim ond rhywun sydd wedi ei gofrestru yn y Deyrnas Unedig fel ymarferydd meddygol neu ymarferydd seicoleg sy'n cael cynnal asesiadau meddygol. Mae rhywun sydd wedi ei gofrestru yn y Deyrnas Unedig fel ymarferydd meddygol, nyrs, therapydd galwedigaethol, gweithiwr cymdeithasol, ymarferydd seicoleg neu therapyddiaeth y llyferydd yn cael cynnal asesiadau galluedd meddyliol ac asesiadau angenrheidiol a chymesur. Rheoliadau drafft am weithwyr galluedd meddyliol proffesiynol cymeradwy neu'r AMCPs. Bydd yr AMCPs yn helpu i amddiffyn hawliau rheini sydd heb y galluedd meddyliol i gytuno i'w gofal, eu cymorth neu eu triniaeth pan fydd hyn yn golygu cyfyngu ar eu rhyddid. Bydd y rheoliadau drafft yma nodi'r hyn y bydd angen i chi ei wneud i fod yn AMCP a sut mae cynnal eich awdurdodiad. Rhaid i'r hyfforddiant cychwynnol i fod yn AMCP fod yn gwrs addysg uwch sydd wedi'w gymeradwyo gan Ofal Cymdeithasol Cymru. Rydym yn gweithio gyda Gofal Cymdeithasol Cymru i ddatblygu hyn. Ar gyfer aseswyr lles pennaf cyfredol, bydd cwrs pontio ar gael i fod yn AMCP. Bydd yr haglen hyfforddi yma'n fyrrach na rhai ar gyfer AMCPs newydd sydd heb weithio fel aseswyr lles pennaf. Er mwyn cadw eu hawdurdodiad, mae'n rhaid i AMCPs gwblhau o leiaf 19 awr o hyfforddiant pellach bob blwyddyn, ond nid ym mlwyddyn gyntaf eu cymeradwyaeth. Rhaid gwirio cymeradwyaeth AMCPs bob 12 mis, ac mae'n rhaid i awdurdodau lleol sicrhau bod digon o AMCPs ar gael i gefnogi'r LPS yn yr holl fyrddau iechyd ac awdurdodau lleol yng Nghymru. Rheoliadau drafft am yr eiriolwyr galluedd meddyliol annibynnol neu'r IMCAs. Mae rôl yr IMCA yn newid ydan yr LPS. Dan drefn y dols, rôl yr IMCA yw casglu gwybodaeth ac ysgrifennu adroddiad ar ran y sawl sy'n gwneud y penderfyniad. Ond o dan yr LPS bydd y rôl yn golygu cynrychioli a chefnogi'r unigolyn gyda phenderfyniadau a phrosesau'r LPS. Bydd yr IMCA yn dod i wybod beth yw dymuniadau a theimladau'r unigolyn, yn canfod pa opsiynau eraill llai cyfyngol sydd ar gael ac yn cadw mewn cysylltiad â'r unigolyn. O dan yr LPS, bydd yr IMCA hefyd yn cefnogi'r person priodol. Mae'r person priodol yn rôl newydd o dan yr LPS. Mae'r person priodol yno i gefnogi ac i helpu'r sawl sy'n derbyn gofal. Gallai hyn gynnwys, er enghraifft, gofalwyr di-dal neu aelod o'r teulu neu ffrind sy'n adnabod yr unigolyn hwnnw ac sy'n gallu helpu'r unigolyn i fynegi barn neu gyfleu ei ddymuniadau neu ei deimladau am unrhyw drefniadau posib. Rheoliadau drafft ar gyfer monitro ac adrodd. Mae 3 chorff monitro fydd yn gyfrifol am monitro'r LPS. Arolygiaeth Gofal Iechyd Cymru, Arolygiaeth Gofal Cymru ac Estyn. Bydd monitro ac adrodd ar yr LPS yn rhoi syniad i ni o sut mae'r mesurau diogelu'n gweithio'n ymarferol ar draws Cymru ac yn helpu i gadw safonau'n uchel ac yn golygu y bydd modd rhannu tystiolaeth i hybu arfer dda. Rhaid i fyrddau iechyd ac awdurdodau lleol ddarparu gwybodaeth i'r cyrff monitro am ei defnydd o'r LPS.
Y wybodaeth y bydd angen iddynt eu casglu yw'r set ddata ofynol genedlaethol, ac fe wna i glirio hyn yn fwy manwl. Set ddata ofynol genedlaethol Cymru. Mae Iechyd a Gofal Digidol Cymru wedi bod yn cynnal gweithdai gyda byrddau iechyd, awdurdodau lleol a rhanddeiliaid eraill i gytuno ar yr union wybodaeth y bydd angen ei gasglu ar gyfer yr LPS, yn ogystal â sut y bydd angen ei gasglu. Mae'r gwaith hwn yn mynd rhagddo, gyda byrddau iechyd ac awdurdodau lleol yn cwblhau asesiadau effaith ar hyn o bryd. Mae rhestr o'r eitemau data arfaethedig wedi'i cynnwys yn yr asesiad effaith rheoleiddiol ar gyfer y rheoliadau drafft, a'r crynodeb o'r cynlluniau ar gyfer monitro ac adrodd. Yn ogystal â'n cynlluniau ar gyfer monitro ac adrodd, rydym hefyd wedi datblygu cynllun gweithlu a fframwaith hyfforddi. Bydd y swyddogaethau o fewn y drefn LPS yn wahanol i'r hyn oedd o dan y drefn DOLS, felly bydd y wybodaeth a'r sgiliau fydd ei hangen ar wahanol staff yn esblygu. Bydd angen i fyrddau iechyd ac awdurdodau lleol gyfrifo faint o staff fydd ei hangen i gyflawni gwahanol elfennau'r LPS. Bydd angen hyfforddiant ar bob aelod o staff, ond bydd lefel yr hyfforddiant sydd ei angen yn dibynnu ar y rôl y bydd staff yn ei chwarae o fewn yr LPS. Mae adnoddau hyfforddi'n cael eu comisiynu a byddent yn cael eu darparu i gyrff cyfrifol er mwyn darparu hyfforddiant i'r staff yn lleol. Mae'r diagram hwn yn dangos y gwahanol lefelau o staff fewn yr LPS. Mae grwpau staff yma wedi cael eu labelu yn rhefn yr wyddor. Mae grŵp A yn staff a allai ddod i gysylltiad ag unigolion sy'n derbyn gofal ond sydd heb y galluedd meddyliol i gytuno i benderfyniadau allai gyfyngu ar ei rhyddid. Bydd angen i'r staff yma gael hyfforddiant i sicrhau bod ganddynt ddigon o wybyddiaeth o ddeddf galluedd meddyliol 2005 ar LPS. Mae grŵp B yn reolwyr y staff y grŵp A. Bydd angen iddynt nhw i ddeall pryd bydd angen awdurdodiad LPS a sut mae'r LPS yn gweithio. Grŵp EC fydd y staff sy'n cynnal asesiadau gofal, cymorth neu driniaeth ac yn ysgrifennu cynlluniau gofal, cymorth neu driniaeth. Bydd angen iddynt wybod sut mae cynnal yr asesiadau penodol sy'n ofynol o dan yr LPS. Bydd angen iddynt wybod pryd i gynnwys yr gweithwyr galluedd meddyliol proffesiynol cymeradwy neu'r AMCPs. Grŵp D yw rheolwyr y staff yn grŵp EC. Mae'n debygol y byddant yn adolygu'r asesiadau LPS penodol ac yna'n awdurdodi'r penderfyniad. Bydd angen iddynt wybod sut mae asesu'r dystiolaeth LPS a gyflwynir a sut mae monitro ac adrodd ar y broses LPS. Mae grŵp E yn eiriolwyr galluedd meddyliol annibynnol neu'n IMCAS. Bydd angen hyfforddi yr IMCAS cyfredol ar sut bydd ei rôl yn wahanol i'w rôl o dan y DOLS. Bydd angen cwrs hyfforddi newydd ar staff newydd. Grŵp F yw'r gweithwyr galluedd meddyliol proffesiynol cymeradwy neu'r AMCPs. Bydd angen i asesu'r lles pennaf gael hyfforddiant pontio i fod yn AMCPs. Bydd angen hyfforddiant ar staff newydd. Bydd hwn yn gwrs addysg uwch y mae'n rhaid i gofal cymdeithasol Cymru ei gymeradwyo. Efallai y bydd unigolion yn y grwpiau cymhwysedd diweddarach hefyd eisiau ymgysylltu â mwy nag un grŵp, yn enwedig wrth i hyfforddiant ymwybyddiaeth cyffredinol gael ei glyflwyno fesul cam. Strategaeth gyllido yr LPS yng Nghymru. Bydd Llywodraeth Cymru yn cefnogi rhanddeiliaid i baratoi ar gyfer gweithredu'r LPS. Dyrannwyd dros 4 miliwn i fyrddau iechyd ac awdurdodau lleol yn 2021-2022 i gefnogi'r gwaith o leihau'r ôl-groniadau o'r DOLS a darparu hyfforddiant ar y ddeddf galluedd meddyliol. Rydym yn bwriadu i'n cyllid ychwanegol ar gyfer yr LPS sicrhau fod gan bawb yr adnoddau sydd ei hangen arnynt i roi'r LPS ar waith. Mae'r prif flaenoriaethau yn gweithredu yn cynnwys datblygu adnoddau hyfforddi IMCAS,
datblygu cynllun gweithlu a recrwtio staff, datblygu capacity data, gwaith ychwanegol I ddelio ar ôl groniad o'r dols, trefniadau eiriolaeth a chyllid ychwanegol ar gyfer hyfforddiant. Bwriedir cyllid hefyd helpu gyda'r cyfnod pontio. Bydd 8 miliwn yn cael ei ddyrannu ar gyfer 2022-2023. Bydd cyllid ychwanegol yn cael ei gyhoeddi ar gyfer 2023-2024 a 2024-2025 o hyd at 17 miliwn bob blwyddyn yn dilyn y cyfnod ymgynghori. Diolch yn fawr iawn I chi am eich amser heddiw.